Helo a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to everyone who's joining us for this, our latest bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. A fe ddechreuwn ni fel arfer gyda gair byr o weddi. We begin with a short, brief word of prayer in Welsh followed by English. Felly, gawn ni droi at yr Arglwydd nawr mewn gweddi, cyd-weddiwn. Arglwydd ein Duw, wrth i ni gofio heddiw am ddyfodiad Iesu i Jerusalem ar Sul y Blodau cyntaf hwnnw, helpa ni i'w groesawu o'r newydd i'n calonnau a'n bywydau. Derbyn ein moliant yn awr a derbyn ninnau gydag ef. Lord our God, as we remember today how Jesus entered Jerusalem on that first Palm Sunday, help us to welcome him anew into our hearts and lives. Accept the praise we offer and accept us with it. Hosanna i fab Dafydd a gogoniant yn y goruchaf. Amen. Wel, dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig y bore yma at eiriau o Efengyl Mathew, yr unfed, yr unfed bennod ar ugen, a'r ddegfed adnod. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? And when he entered Jerusalem, the whole city was stirred up, saying, Who is this? Nawr, mae yna lot o bethau sy'n gallu cynhyrfu dinas, yn dos. A hynny weithiau nid er lles y ddinas chwaith. We hear of certain military coups stirring up cities and countries. The situation in Myanmar is very concerning at present, isn't it? Without mentioning many other places and cities around the world, including, we think of events in Bristol and other cities only last week. Ond ar y cyfan, dwi ddim yn credu ein bod ni'n ddigon diolchgar yn y wlad hon, ein bod ni'n byw mewn gwlad mor heddychlon. Mae problemau gyda ni wrth reswm, a dwi ddim yn ame hynny am eiliad. A dyw'n cymdeithas ni ymhell o fod yn berffaith. Ond eto i gyd, i ni'n mwynhau mwy o sefydlogrwydd i gymharu â llawer, llawer o leoedd eraill yn y byd, ond i ni. There are some people in the world who have woken up this morning not knowing which form of government they'll have at the end of this week. But as well as bad stirring ups, there are such things as good stirs as well. Stirs for the better. Stirs which help remove the consequences of stagnation and indifference, things which can be harmful to everyone. Ac ynglyn â'r cynnwrf yma sonir amdano yn y testun heddi, dwi am holi y cwestiwn yn gyntaf, beth achosodd y cynnwrf? Beth oedd reswm dros y cynnwrf? That's my first point this morning. To consider what caused the stir in Jerusalem on that first Palm Sunday. Nawr, y peth cyntaf sylfaenol oedd y ffaith bod Iesu wedi cael ei gyhoeddi'n frenin gan y bobl. You can be sure of one thing. Wherever Jesus Christ is truly proclaimed as King and Lord, there's going to be some kind of a stir. Even if it's only a stir of opposition towards him. There's bound to be some reaction because Christ is never without influence one way or another. Mae Iesu yn gadael ei ôl a'i ddylanwad ble bynnag mae'n cael ei ddyrchafu a'i dderbyn yn frenin. Ond mae mwy na hynny yn yr achos yma, dwi'n credu, oherwydd roedd Iesu yno ei hunan yn bersonol yn y cnawd. Roedd yn bresennol yn y cwmni. Jesus was present himself. It wasn't as if he was proclaimed in his absence. Nawr, dwi'n dweud yn aml am, am gapeli ac eglwysi yn gyffredinol, oni bai bod Crist yn cael ei gosod yng nghanol holl weithgareddau eglwys, nid eglwys mohoni. Gall fod yn, gall fod yn glwb neu'n gymdeithas ddiwylliedig neu, neu fan cyfleus i bobl gyfarfod, ond nid eglwys mohoni yn wir ystyr y gair. Never let any church forget the importance of placing Christ himself at the centre as an ever-present guest in all our activities, or we will cease to be a church in the true sense of the word. Does dim rhyfedd chwaith bod y cynnwrf yn y ddinas, gan fod yr holl ddisgyblion Iesu yn bresennol. Ac nid yn unig yn bresennol, ond, ond yn llawn hwyl a bywyd hefyd. Achos doedden nhw ddim yn ymddwyn fel hynny bob amser. The disciples were also there, adding to the stir, as it were. Full of life and energy, they could be, they could be quite sleepy and sluggish at other times. Yn sicr, mae, mae pob yr un ohonom ni yn gallu bod fel na weithiau, yndyn ni? Ac os, os nad yw eglwys Dduw yn hollol ar ddi-hun ac yn, ac yn llawn bywyd fel petai, does dim gobeith i ni i, i ddeffro'r byd o'n cwmpas ni. And not only were the, were the disciples present and full of life and energy, they were, they were all obedient to his commands. They did exactly as their master commanded. Ydych chi'n teimlo weithiau, gwedwch, bod eich gwaith a'ch, a'ch llafur ynglyn â'r eglwys mewn ofer? Ble mae'r canlyniadau? Ble mae'r cynnydd? Ble mae'r torfeydd o bobl i fynychu ein, ein hoedfaon? Ond rhaid i ni holi hefyd, ydyn ni'n ufudd i'w orchmynion ef? Ydyn ni'n anwybyddu weithiau agweddau allweddol o'n cenhadaeth ni? Ydyn ni'n anghofio blwyddyn ar ôl blwyddyn am rai o elfennau allweddol neges Iesu i'w eglwys ac i'w ddilynwyr hefyd? If we turn a deaf ear to certain parts of his teaching, how can we expect him to bless us personally and bless his work within, within his church as well? Obedience within the church will most certainly bring influence and power outside the church. And God will be sure to send a stir when his people are in the right state of mind and in the right spirit, obedient to his commands. Ac yna'n ail, beth oedd y cwestiwn a holwyd ynglyn â'r cynnwrf yma yn Jerusalem? Pwy yw hwn? What was the inquiry concerning this stir in Jerusalem? Who is this? That's my second point, the question, and more perhaps to the point, how do we answer? How do we answer it? Who is this? Roedd yn amlwg bod y cynnwrf yma wedi, wedi lleoli o gwmpas person. Felly, doedd dim angen i holi beth yw hwn, ond yn hytrach pwy yw hwn. Ac mae unrhyw bregethu gwerth ei halen yn sôn am berson Iesu Grist, ond yw e? The crowd asked, Who is this? Because Christ's personality must come to the forefront in all preaching. Some probably asked the question in, in perhaps a contemptuous way Who is this? Who is this? The son of a, a mere carpenter from the backwater town of, of Nazareth. Chi wedi gweld y, y raglen honno ar deledu, Who do you think you are, yndyfe? Yn ol, olrhain hanes deuluol pobl. A sawl gwaith i ni wedi, wedi holi am, am ambell i berson, gwedwch, wel pwy, pwy ar wyneb y byd mae'n feddwl yw e? But I'm sure that others asked the question in, in a totally different spirit, with great yearning and searching in their hearts, who is this? Roedd y deillion yn Jerusalem yn holi, pwy yw hwn, hwn sy'n sy gallu adfer golwg i'r deillion? Roedd y cloffion yn holi, pwy yw hwn sy'n peri i'r gorthrymedig gerdded yn rhydd? If other people are being saved, why can't I? That was the question on, on the lips of many. Tell me how I can be blessed as well. Wnes i ddyfynnu emyn hyfryd golchwyd Magdalen yn ddisglair ychydig wythnosau nôl, ac mae'r emyn hwnnw yn, yn gofyn yn yr ail hanner, pwy a ŵyr na olchir finnau? Pwy a ŵyr na byddaf byw? Ffynnon rasol pen Calfaria, llawn o rinwedd dwyfol yw. And briefly, before concluding, after considering the cause of the stir and the inquiry concerning the stir, what was the result? What was the result of the stir? Beth oedd canlyniad y cyfan oll yma? There were some who, who entered wholeheartedly into the, into the new movement. They, they cut down the branches of the trees. They, they gave of their own garments and possessions and placed them at, at the disposal of the king. Now let's hope that, that we're all part of that joyous band of followers today. Roedd eraill yn gwrthwynebu. A pwy o'n nhw? Prif offeiried ac ysgrifenyddion, pobl grefyddol, pobl y synagog, pobl y capel. The most religious and outwardly pious members of society weren't happy at all with, with this stir. And aren't there some who continue to say today, we can do without all of this stirring up within the church? We're happy to carry on in our own quiet way. Don't, don't change the status quo. Don't rock the boat. There's one other thing I'd like to mention before concluding today. Just for us to remember that within a few short days from the time when, when all this stir was made about Jesus, there was quite a different kind of stir concerning him in Jerusalem. Instead of Hosanna, Hosanna, there were the cruel cries of crucify him, crucify him. And the same people who, who were as eager and enthusiastic and fervent on that occasion, they were the same people that had been on, on the first Palm Sunday. Gweddïwn heddiw am nerth a gras i fod ymhlith y dyrfa flaenorol honno, yn hytrach na dyrfa'r groglith. Unwn ninnau gyda'n gilydd, gyda'r dorf honno y bore yma. Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.